Tahu kok pisang goreng sih. Goreng tahu kecil. Oh, Ada bawang. makanya sih. Ada di belakang tempe itu. Mas berapa ya? Udah habis. Ya. Saya pesan jadi kemarin buaya yang makan Enggak. yang kucing tiga hari. Enggak. Tapi gua Kalau hari pakai itu biasanya Oh, iya. Itu ada mah ya sekarang namanya. Kita